Ya dumedisa. Le kae? O tle hape ho ba le lona ka mora ho se buisane le lona dibeke tse mmalwa. Ke thaba jwang ha ke kgutlela kwano hore ke tlo qala puisano. Mme kajeno ke bua ka taba ena e thasellisang ya banna ba nkileng leeto. Ke bane ba tsamaya, neng ke bane ba kene ka hara moru ba ntse ba tsamaya mono, ha ba re ba bona ntlo mono. Ebe ba e sheba ntlo ena ba re, hei, ke madulang mona, ba tsamaye ba kene ba sheba. Ha ba fihla ka hare, ha hona motho a dula teng. Ke ntlo e se dutse nakonyana e sena motho ya dulang ho yona. Ebe e mong wa botsa a re, ntlo ena ebe e hauwe ke mang ntlo ena? E mong hara bona a re, ke dumela hore ntlo ena e auwe ke Philip. Philip wa mo tseba? Ha ke mo tsebe Philip, feela ntate wa ka o mpolelletse ka yena hore ke yena a hileng ntlo ya rona. Le nkgono o ile a mpolella hore le ya hae e auwe ke Philip. So Philip ke yena a hahang matlo. Ba re nna yeso ntlo ile ya hauwa ke ntate Mosiuwa. A re le mona o lokela hore e be le yena ntate Mosiuwa ya haileng ntlo ena. E mong a re, banna man, ha re tsebe hore re ka phehisana ka ntho e jwalo. Ho ka etsahala hore ntlo ena e auwe ke Philipi, ho ka etsahala hore e auwe ke ntate Mosiuwa, ho ka etsahala hape hore e auwe ke mang kapa mang eo re sa mo tsebeng. Banna, e re nke ke le botse potso mona hape. Na o ka kgonahala hore ntlo ena e auwe ke batho ba mmalwa ba sebedisana mmoho? So ha ya auwa ke ntate Philip, ha ya auwa ke ntate Mosuwa, ha ya auwa ke motho e mong, e auwe ke batho ba bangata ba sebedisana mmoho. Ho ka etsahala, ho ka etsahala e auwe ke motho a le mong. Feela banna bana ba bane ba neng ba le leetong, ha bana matla a ho etsa qeto hore ntlo eno e auwe ke mang. Seo ba ka etsang qeto ka sona ke hore ntlo ena e ahuwe, ke yona taba ya bohlokwa. Hobaneng ba re ntlo ena e auwe? Hobane ba e bona hore ntlo ena ha se tlhaho. Akere ha re sheba dintho tse re potapotileng, re bona ntho tse ding e le ntho tsa tlhaho, mme re bona tse ding e le dintho tse entsweng ke batho. Ntho tse entsweng ke batho re a di bona tsela eo di lokisitsweng ka yona hore tsena di entswe ke batho ba itseng. Ka mohlala, watch ena e kenang letsohong, le watch re a e bona hore ena yona e entswe ke motho ya itseng kapa batho ba itseng, ke bona ba e entseng. Fonofono tsena tseo mohlomong o shebile founung ya hao, ha o shebile YouTube mono, le tsona fono tsena re a bona hore di entswe ke batho, di na le design e itseng ya batho. Feela ha re ke re shebeng karolo ena ya bobedi e ke buileng ka yona ha ke bua ka tlhaho. Ha re sheba seo re se potileng, re bona tlhaho, re bona dimela, re bona diphoofolo, re bona mobu, re bona dithaba, dinoka le ntho tse ding tse ngata. Ha re sheba hodimo, re bona dinaledi, re bona di-planet tse ding le ntho tseno kaofela. Ha re ipotsa hore ebe di hlaha kae ntho tsena? Re di bone hore ke ntho tsa tlhaho. Ebe e mong le yena a tshwanang le banna bane a re, banna, ntho tseno kaofela di etseditswe ke tlatlamatjholo. Ha le tsebe ka tlatlamatjholo? Re tlohella hore bolella ka tlatlamatjholo. Re a tseba hore Modimo ya entseng ntho tsena ke Modimo ena ya re file bodumedi hona jwale, ke Jehova ya entseng ntho tseno. Re Jehova feela ha o hopole thapelo ya Sesotho hothwe Modimo e motjha
a modimo wa kgale gore modimo wa kgale ke ena a qadile ntho tsena hei tabeng ya medimo. So Jehova o hlaha kae, tlatlamatjholo o hlaha kae? Tena mong a re helang banna madoda, niyazi mina ukuthi le nto enikhuluma ngayo ootlatlamacholo nabanye angibazi ukuthi abobani, ubani utlatlamacholo? Mara tlatlamacholo ke modimo. Ara thina asazi umudimo, siyazi uNkulunkulu. Mara yena modimo ke yena Nkulunkulu. Fela le qeta ho bua, e mong a bua ka modimo, e mong ya bitswang Jehova, e mong a bua ka modimo ya bitswang tlatlamacholo. Jwale ha nna ke bua ka modimo ya bitswang Nkulunkulu, le se le re ke yena modimo. Ke modimo ofeng? Ke Jehova kapa ke tlatlamacholo Nkulunkulu? A re hei, a o re ke le jwetse ka Nkulunkulu. A re wa bona Nkulunkulu ke o qhile, re mmitsa o qhile rona mane KwaZulu. O qhile o ile a bopa Mvelinqangi. Mvelinqangi ke yena o re hlahang ho yena kaofela. A re e le hore Mvelinqangi eno ke mang? Re a qala ho utlwa ka yena. A re Mvelinqangi ke motho wa pele batho ba tswa ho yena. O re ha re sheba badimo wa pele ke Mvelinqangi. A re banna tsa tlatsanqa ka nthwena. Ke ye ke utlwe ho thwe motho wa pele wa ho bopwa ke ntu. Ntu ke mang ntu? A re ntu eo kaofela ha rona batho bana ba mmala o Mosotho re buang ka yena, utlwe e mong a re ke motho, e mong a re ngumuntu, e mong a re ke otho. Ntu ke yena a entseng batho kaofela. Hei, re banna se re qakehile jwale. Wa tseba taba ena e thata. Then ke re e re nke ke le qoqeleng ka medimo e fapaneng. Sentse ke amme modimo wane wa Basotho ya bitswang tlatlamacholo. Tlatlamacholo ho thwe ke modimo e mong ya fapaneng le Jehova. Fela ho thwe Basotho ke setjhaba sa Bakreste. Ebe ho etsahetseng? Ebe Jehova o fihlile ka lefufa a fothola Basotho tlatlamacholo. Ke taba tse ding tseno, ha ke di tsebe, ha ke di kene. Fela o sontso bona hore ke batho ba fapaneng, ke modimo ya hlahang tulong e itseng, a fihle a fumane modimo wa tulo e itseng. Ha ba bang ba re ho bona mane ke Jehova ya bopileng lefatshe, hona ho thwe ke tlatlamacholo, ho bolelang hore tulong e nngwe le nngwe ba iketseditse modimo wa bona ya bopang moo ba leng teng. Ha re ya bathepung, bathepu ba bua, ha ba bua ka Theko wa bona kapa modimo, ba bua ka Qamatha. Qamatha enwa le yena bathepu ha ba mo fumane ho bona, bathepu ba mo nka mane ho Makhoi, ke modimo eo ba mo fumaneng ho Makhoi, akere wa bona. And ke lebitso la hae Qamatha. Jwale ka ha le yane lebitso la hae le Jehova, yane lebitso la hae e le tlatlamacholo. Ha se motho a le mong, ke batho ba fapaneng. Le yane eo leng o qhile, le yena ke e mong ya fapaneng, eo e leng Nkulunkulu, eo e leng modimo, eo e leng Theko. Then re nyolohe hona mona Afrika, re ye mane tulong e bitswang Congo ho Bakongo. Bakongo le bona ba re lefatshe lena le bopilwe ke Nzambi Mbungu, modimo ya lebitso le fane. Modimo ena a lebitso le fane, ebile yena o na le e mong ya sebetsanang le yena, hobane yena ke monna, o na le e mong wa mosadi. Akere yena ke Nzambi Mbungu, wa mosadi ke Nzambiki, mme le ntate. Wa bona? Bakongo bona ba sebedisa medimo e jwalo, e nang le batho ba
banna le batho ba basadi. Wa bona di a qaqa ditaba tsena. E mong a re, oh then hona ho ba Congo mono taba e ba e buang bona, ba bua le ka hore e etsahetse jwang taba ena. Hothwe Nzambi Mpungu o ile a ntsha lelakabe. Lelakaba leno le bitswa Kalunga, mme lelakaba leno la tlala la ba leholo, la tlatsa ntho e bitswang Mbungi, mme ya hola, mme ya ba matla a ileng a ntsha mofuthu o moholo o ileng wa etsa hore mona sepakapakeng ho be le dinaledi le letsatsi le mafatshe a fapaneng. So ha ele ena ya Nzambi Mpungu, ke bona e bua ka taba yane ya the Big Bang. Poof! Le a e bona. So bona ba e behile hape e dumellana le seo ha ho hlahlojwa universe, hore ho kopana ha dinaledi, ha di-planet-e kaofela tsena ha o shejwa hore ntse di hlahile jwang, ntse di qhalana di ya hole, hwa bonahala hore di qadile di le hare ya ba di tlala jwalo. So ho bonahala ho na le taba ena e etsahalang jwalo. Ke batho ba pela rona batho bane ba Congo, mme ba na le pale e fapaneng le ya rona. Ha ele hantle kaofela re tswa hodimo, ho ka etsahala hore le pele ne re bua ka taba e tshwanang. Hobane ha re bua ka Bakongo ba ne ba bua ka Nzambi Mpungu, mme itse ha Bakreste ba Portuguese ba fihla ba ba bolella ka Nzambi Mpungu, ba ile ba dula ba re, re ka etsa jwang ka Nzambi Mpungu ena, hobane this Jesus of ours and this the Lord the Father ha bana basadi. Nzambi Mpungu na le mosadi fela, re batla hore Bakongo ba be ka lehlakoreng la rona. Ya ba Mapotoketsi ba re ho Makongo, la mbona Nzambi Mpungu ke yena eo re buang ka yena. Nzambi Mpungu ena rona mane re mbitsa Jehovah, re mbitsa Jesus. Ke yena eo re buang ka yena. Wa ntho tse le reng ke tsona hantle tseo re rutilweng ka tsona mane. Ya ba nako ya tsamaya, ho bile le ho pisano ho nkileng nako mane Congo, ho lwanela taba ya tumelo hore na re a kena tumelong ena kapa re a tswa. Mme ho bile le dipolao ho ile ha ba le ngwanane a hlahang mono a le monyane, ya ileng a hana ho Mapotoketsi a re Modimo wa rona o ne a se mosweu. Modimo ena e le mo ngotseng ya tshwanang le lona, ha se yena Modimo wa rona. Mme ngwanane eno a ruta batho ka Modimo, hore Modimo ke motho e motsho. O ile a ba le balatedi ba bangata, ke lebala lebitso la hae, fela ke pale ya bohlokwa hore re tsebe, ke pale ya nnete. Mme Mapotoketsi a ile a qetella a mo tjhisitse ka mollo, ba mmolaya. Ya ba e ba ho hloleha ha bodumedi ba Bakongo, ya ba qetella ba se ba kene Roma. Basotho ba batle, na ditaba le di latella ho tloha moo di qalang ka tselena, kapa le di kga ka hodimo feela le re seo ke se jwetsitsweng ke ntate, seo ke se jwetsitsweng ke ntatemoholo kapa nkgono ke sona seo ke tla matha le sona. Ditaba di teng di ngata mono. Kena o etse dipatlisiso, o mamele hantle hore ho etsahetseng hore re be re fihle mona moo re leng teng. Medimo ena eo re e filweng hona jwale, ha se yona le Modimo eo ho neng ho bua ka yona pele. Jwale taba yane ya ntlo yane e re e fumaneng e le morung,
re sa tsebe hore e auwe ke mang. Ke mona ho na le medimo e mengata eo re e tsebang. Setjhaba se seng le se seng se na le modimo wa sona. Ke setjhaba se feng se nang le matla hore se re ke wa rona modimo ya bopileng, wa lona ha se yena le leshano. Bona ba bolellwa ke bang hore le lona le leshano, fanang ka bopaki ba hore modimo wa lona ke yena a bopileng. Ha ho etsuwe jwalo, batho kaofela ba thotse, ba shebile hore ba fumana eng se yang ka hanong, ke mang ya ba fepang, ebe ba dumela modimo eno wa batho ba ba fepang. Batho ba ba fepang ha ba ba fepe le hobane ba na le seo ba ka ba fepang sona, ba ba fepa hobane ba ba nketse seo ba ba nkelang sona, ebe ba se kgutlisetsa ho bona ha ba nka bongata ba sona, ebe ba re le fepile. Re mameleng, ebe ba re le sebeletsa rona re banga ba lona, ebe batho ba sa ntse re ho lokile. Ke kopa re ke re bule mahlo, re ke re shebisise tabeng ya medimo hore na medimo ena ke nnete na, kapa ke dipale tseo setjhaba se seng le se seng di iketseditseng sona hore di ka tseba hore di laole batho bodulong ba sona. Ho bile monate, ke taba eo ke ratang hore re ka kena ka botebo ho yona ka nako e tlang. Feela hona jwale nako ha re dumelle hore re ka ya lolololo. Ha ebe kgotso.